Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg thiab tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus uas nej pab los saib saib kuv thiab os. Hnub no ces wb ob niam txiv tuaj pais thauj me ntsis qhiav pub tim niam laus thiab txiv laus nkawd, ces wb tab tom sawv kev tuaj mus na. Hnub no, tsam no ces wb tuaj txog no ntawm Tsheej Lais lawm na, wb yuav mus rau puag tom Phab Yaus ces mam li mus rau nraum niam laus lawm os. Los caum thiab nrog wb pais ua ke na, tsoom viv ncaus uas nej pab saib kuv os. Wb tuaj txoj kev uas sab nraum ntuj uas yuav mus rau chaw tsheb ntuj na. Tuaj txoj kev mus xa nam npis os tsoom me viv ncaus. Peb saib tej kev no zoo nkauj tas tas li na, tej chaw no dav tas zog li na. Mus qhov no rau nrad tib pliag xwb ces mus kiag ntawm chaw tsheb ntuj lawm ntag na. Yog tuaj txoj kev no ces yeej pom tias chaw tsheb ntuj nyob ze ze ntawm kev no. Tuaj txog ntawm no ces wb tuaj txoj sab hauv na, txoj mus chaw tsheb ntuj ces nyob sab saud lawm. Tshuav deb kawg thiaj li mus txog na. Tsam no wb tuaj txog ntawm no ces twb yog 10 moos ntau ces wb mus txog puag nraum lawv ces ntshe twb yog npaim 1 moos npaim 2 moos li na, kuj deb deb kawg thiab. Caij tsheb taug kev ces lam muab tsom rau nej saib os cov viv ncaus, nej nyob deb, ib txhia nej tuaj tsis tau txog lub es nroog Tsheej Lais no ces kuv muab tsom rau nej los saib na. Thaum twg nej muaj sij hawm no ces ho tuaj no tsham lub teb chaws no thiab os, kuj muaj tej qhov kuj vam meej kawg li thiab na lub ntuj tam sim no. Tab sis txoj no ces yog txoj sab nraum ntug xwb ces thiaj li tsis pom tsheb coob na, txoj hauv plawv nroog mas tsheb coob coob tas zog li. Tuaj txog ntu kev no ces wb twb tuaj dhau chaw tsheb ntuj tuaj lawm na. Lawv cog paj ntawm tej no zoo nkauj kawg na, paj tawg liab qas vog li os. Tuaj dhau lub es nroog Tsheej Lais lawm na, txoj no yuav ncaim mus rau a nphawv Thwv lawm na. Wb mus txoj hauv no na, mus txoj hauv qab choj na. Yog mus Phas Yaus ces mus txoj sab saum choj saum no mus na. Wb yuav mus Thwv ces wb pais txoj sab hauv qab no pais lawm. Pais txog tom no ces yuav liaub sab es xaib mus na, ces yuav mus rau a nphawv Thwv no, mus Thwv thiab mus Tsheej Qhas mus tom Naj ces mus txoj no lawm na. Thaum ub kuv niam haj tseem nyob ces ib xyoos peb tuaj mus ob peb zaug tim niam tais lawm ces peb tuaj txoj kev no tag li na. Txij li yus tsis muaj niam nyob lub teb chaws txoj kev no ces tseg ncua txoj kev no tsis tau taug li lawm os tsoom viv ncaus. Thaum yus niam nyob ces ib xyoos no yus yeej khiav txoj kev no ob peb zaug twb tsis tau tag ib xyoos na. No tsis muaj niam nyob lawm ces tseg ncua lub teb chaws no tsis tau tuaj lawm os. Tuaj txog tej kev no ces tsis hais los lub kua muag yeej poob na. Hais ntau los ntshe lub kua muag yuav los ces nej yuav tsis hnov kuv lub suab hais lus zoo. Lam hais peb lo lus no rau nej hnov xwb os tsoom viv ncaus. Nej cov haj tseem muaj niam muaj txiv ces nej tej zaum nej tsis paub tias kev tsis muaj niam muaj txiv zoo li cas no. Ib tug neeg ntsuag no li kuv ces tsis muaj niam muaj txiv yuav nyob qhov twg es tsis taug kev mus qhov twg kiag li na. Lam hais peb lo lus rau hauv no es yog nej cov tsis muaj niam seb nej ho puas tu siab li kuv os. Thaum yus muaj niam ces tej kev no ces yeej khiav khiav du tag li na. Tsis muaj niam lawm ces tseg ncua rooj teb no tsis tuaj li na. Tuaj txog ces lub kua muag yeej poob tas li li xwb na. Thaum kuv niam tseem nyob ces wb xa wb peb tug me nyuam tuaj mus kawm ntawv ze rau puag tim kuv niam lawm ces yam tias tsis tuaj kiag los ib hlis ntau ob hlis ces wb yeej tuaj ib zaug lawm. ces yeej khiav khiav txoj kev Chiang Rai no mus rau tom Cam Vam Naj ces wb yeej ib xyoos no ces yeej khiav ntau ntau lwm kawg li na. Wb cov me nyuam kuj kawm ntawv tim thiab tim Am Phawv Puas thiab ces wb yeej ib sij tuaj mus tim me nyuam thiab tuaj mus saib kuv niam thiab nyab lawm. Tab sis txij li kuv niam tuag tag ces kuv muab wb tos wb cov me nyuam rov qab los kawm ntawv rau tog Mej Cas Cam Vam Chiang Rai pem no lawm ces wb tseg ncua rab teb rooj ntug no wb tsis tau tuaj li na. Yog cov viv ncaus lawv no muaj kev noj kev haus tej ces lawv caw txog ces wb thiaj tau tuaj, yog tsis yog li ces wb yeej tsis muaj no ib hnub hais tias yuav tuaj mus rau lub teb chaws no na. Tsis muaj niam nyob ces tsis tau kev tuaj mus li os tsoom viv ncaus. Thaum kuv niam nyuam qhuav tuag tag mas kuv tuaj mus txoj kev no mas kuv tau tsis tau kua muag li na. Kuv yeej xav tias sim neej no kuv tsis muaj niam nyob teb chaws no ces ntshe kuv ceg ncua rooj teb no kuv tsis tuaj li lawm no ces kua muag sib laws li os. Kuv haj tseem yog kuv niam tus ntxhais ntxawm thiab ces kuv niam yeej hlub hlub kuv dhau plaws li na. Cov hlob ces peb kuj muaj tsib tug viv ncaus diam, tab sis mas cov hlob lawv yeej mus ua neej ua ntej tag lawm ces kuv niam twb ua tau ib siab lawm, tab sis kuv yog tus yau kiag puag tom qab no ces kuv mam li los yuav txiv deb deb rau lub teb chaws Chiang Rai pem no ces kuv yeej yog tus nco kuv niam tshaj plaws thiab kuv niam los yeej nco nco kuv li na. Kuv niam yeej hais tias cov hlob es lawv twb mus ua neej ntev ntev, lawv muaj lawv tej me tub me nyuam coob coob ces kuv niam twb ua tau ib siab lawm. Yog kuv yog tus yau tom qab es zoo nkaus dab tsi nyuam qhuav ncaim puag tom qab ces kuv niam yeej nco nco kuv dhau plaws li os. Nej pom thiab nej hnov no ces nej ho nrog mloog kuv cov lus rau tsoom phooj ywg thiab tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Ib hnub twg es yog kuv muaj sij hawm no ces kuv mam li muab kuv zaj me neej neeg uas kuv niam wb ua ntsoj ntsuag puag thaum kuv tseem me me los txog niaj hnub uas kuv ncaim lub teb chaws los yuav txiv lawm tham rau nej tau mloog na. Ua ib zaug neeg xwb es tsoom me viv ncaus, yus niam yus txiv dua toj tag los twb yog muaj yus tus txiv yus thiaj nyob tau los txog hnub no, twb yog muaj yus tus txiv thiab yus cov me nyuam thiaj li muaj lub chaw nyob na. Yog tsis muaj lub neej thiab ces ntshe twb tuag lawv thiab niam txiv qab mus lawm twb tsis ua neeg nyob lawm. Yus tus txij nkawm txawm hlub hlub yus npaum li twg los yog yus niam yug yus ces yus yeej, lawv txoj kev hlub txoj kev nco yeej sawv nruj nraim hauv yus lub siab li na. Yus txawm yog mus qab ntuj dhau hauv ntuj los tsis muaj ib tug yog yus niam li os tsoom viv ncaus. Nej cov nej tseem muaj niam ces nej tsis tau paub txog. Kuv txiv ces yeej tuag puag thaum kuv tseem me me ces kuv twb tsis tau paub qab hau luaj li twg ces kuv niam kuj hais tias tej zaum nyaj kuv muaj li 5 xyoos 6 xyoo tej ntawd no ces yus txij li paub los ua neeg ces tsuas yog hais tias tsis muaj lub npe txiv yus txom txom nyem siab. Ces yus ib pab phooj ywg no lawv muaj niam muaj txiv nyob txhua, yus muaj niam xwb yus ho tsis muaj txiv lawm, es cas yus zoo tsis thooj li lawv. Ces yus yeej tu tu siab thaum me los tseem tsis tau muaj qhov tias yuav mob mob siab luaj twg. Ho yus niam ces yus yeej nrog niam ua ua ke, nrog niam pw ib lub txaj. Sawv tsees khiav los yuav yus tus txiv lawm xwb ces yus yeej nco nco sawv nraim rau nruab siab na. Yog hais tias tsis yog yus los yuav yus tus txiv, yus lam los nrog leej twg nyob, los pw ntawm leej twg ib sab xwb ces ntshe twb khiav rov qab os. Twb yog txoj kev txij nkawm yus ua ib siab muab yus niam tseg cia lawm na. Nej leej twg tau hnov ces ho soj qab saib mus tom ntej no. Hnub twg zoo caij zoo nyoog ob peb hnub es kuv ua teb es kuv khoom zog thaum twg ces kuv mam li los piav kuv zaj neej neeg uas kuv ua lub neej ua ib tug ntxhais ntsuag yav tag los rau nej tau mloog los tsoom viv ncaus. Hais ntau los tau tsis tau kua muag thiab. Hnub no wb caij lub tsheb uas dhia tau tshawv tshawv ces kev thawv thawv thiab. Kuv lam tham tham me ntsis no rau nej mloog thiab nej hnov xwb. Li cas no ces kuv mam rov qab tham dua rau nej mloog os.